Evet, bir canlı yayında daha karşınızdayım. Bugün böyle etrafımı iyice sadeleştirdim. Beyazlar içinde koyu kalmak istedim. Bir yandan da şu anda Instagram'da da bir story çekiyorum. Canlı yayın açmadım ama belki daha sonra Instagram'daki abonelerime farklı bir açıdan yayın yapabilirim. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu yayın bittikten hemen sonra YouTube üyelerime özel canlı yayına geçeceğim. Sanırım bunun ayarlanmasını şey olarak yapıldı. Savaşçı üyelere canlı yayın olarak yapıldı. Yani yayından hemen sonra böyle bir yayın olacak. Oraya da bekliyorum. Henüz üye değilseniz belki böyle biz bize üyelik yayınında da konuşuruz canlı yayında. Evet. Hoş bulduk. Böyle iyice sadeleştirdim. Beyazlar içinde koyu kalmak istedim. Bir yandan da şu anda Instagram'da da bir story çekiyorum. Canlı yayın açmadım ama belki daha sonra Instagram'daki abonelerime farklı bir açıdan yayın yapabilirim. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu yayın bittikten hemen sonra evet, kendi sesimi duyuyorsunuz, benim sesimi. Güzel canlı yayına geçeceğim. Sanırım bunun ayarlanmasını şey olarak yapıldı. Savaşçı üyeleri canlı yayın olarak yapıldı. Yani yayından hemen sonra böyle bir yayın. Evet. Bugün bayağı teknik işleri çok güzel hallettim. Merkür Retro'ya inat yayındayız. Bir yandan tabletle, bir yandan böyle telefonu bilgisayara bağladım falan, böyle teknik şeyler. Bir tek Vimeo üzerinde bazı sorunlarım var. Ses derinden mi geliyor? Uzaktan bakayım nasıl? Şu anda ses nasıl? Bir dakika. Bir saniye. Şu an nasıl? Şu an ses nasıl? Daha iyidir herhalde. Ben buraya bir ısıtıcı koymuştum. Onun sesi geliyordu. Jeneratör gibi. Bugün de cadılıktan devam edeceğim ama şöyle daha eğlenceli bir şey yapabiliriz isterseniz. Şöyle rahat oturayım. Kesinlikle. Evet. Hoş bulduk. Bugün böyle giyindim, siyah giyindim. Siyah giyinmek istiyordum. Siyah ve kırmızı sadece. Trample mı? Bu canlı yayında. Böyle bir şey olmaz. Şimdi cadılıktan devam edeceğiz. Dilerseniz size şu kitaptan okumak istiyorum. Bu kitabı çok sevdim ve böyle çok okuması çok rahat. Böyle temel bir böyle paganizm hakkında bir kaynak eser. Kadim Cadılık Öğretisi Erhan Altunay'ın. Yani ben buradan böyle kısa bir bölüm de okuyabilirim. Ya da yine önceki kitap Ökült Cadılık ve Büyü kitabından okuyabilirim. Ama sanırım bugün buradan okuyacağım biraz. Ne dersiniz? Sohbetli gibi yaparım bugünkü yayını. Biraz daha öyle bir şeye getiririz. Ne dersiniz? Böyle de olabilir.
ayırdığım bir, bölüm vardı. Aslında ritüeller ile ilgili ama isterseniz size, Tanrıçanın 3 yüzünü okuyayım, ne dersiniz? Ya da Tanrıça konusunu okuyayım. Yani ya da mesela şöyle bir şey, tamam bunu okuyayım, şu daha güzel olur. Kadim cadılık öğretisi deniyor ya, buna Wicca deniyor. W-I-C-C-A yani İngilizce harflerin isimlerinden söyledim. Wicca sözcüğü eski Anglo-Sakson dilinde cadı anlamına gelen bir sözcüktür. Witch sözcüğü ile aynı köke sahiptir. Eril hali Wicca ve dişil hali Witche olan bu sözcük günümüzde daha marjinal bir anlam kazanarak pagan akımlar içinde yer alan bir öğretiyi tanımlamak için kullanılmaktadır. Wicca'nın ortaya çıkışı çok yeni bir tarihte konuyu tanımlayan Gerard Brusseu Gardner sayesinde olmuştur. Gardner gençliğini Uzak Doğu'da geçirmişti ve büyücülük konusuna çok meraklıydı. Gittiği yerlerde araştırmalar yapmış, bilgi toplamıştı. Gerard Gardner 1930'larda Uzak Doğu'dan döndüğünde İngiltere'de New Forest bölgesinde hala varlığını sürdürmekte olan bir cadı topluluğuyla karşılaşmıştı ve çok etkilenmişti. Gardner özellikle bu cadı topluluklarının Hristiyanlık öncesi bir dinle alakalı olduklarını düşünmekteydi. 1954'te yayınladığı Witchcraft Today isimli kitabıyla ilgi çekmişti ve zaman içinde Wicca diye adlandırılan sistemin kurucusu olmuştu. Sistem bir anda yayılmış ve birçok Wicca taraftarı bulmuştu. Sonrasında Wicca'nın içine daha çok Kelt öğeleri, maji ve hatta Kabala da katılmıştı. Böylece birçok Wicca türü ortaya çıkmıştı. Şöyle diyeyim, ben 3 sene Kabala çalıştım. Yani, aslında bana göre bu Wicca kültürüyle, Kabala'yı ben bağdaştırmam. Şöyle, maji tamam, okay, yani, olabiliyor ama Kabala o kadar da paganizm falan değil ya. Kabala başka bir öğreti. Çok matematik tarafı da var Kabala'da. Mantık kökeni var ve Kabala zaten, böyle Museviliğin, Yahudi dininin, tasavvufu gibi bir şey. O yüzden, yani, bunu paganizmle, kıyaslamak ya da benzetmek bence yanlış olur. Diyor ki mesela paganizmde inisiyasyon gerekli olmadığı halde Wicca ekolüne bağlı olarak inisiyasyon talep edilir. Bazı Wicca ekollerinde inisiyasyon olmadan yalnız başına çalışan Wiccanlar vardır. Bir Wicca'nın yalnız olması, bir kovana bağlı olmaması eksiklik değildir. Zaten temel prensiplere bakıldığında bu yolun yalnız da izlenebileceği çok rahatlıkla anlaşılabilir. Yani. Kovanlar, yüksek rahip ve rahibeler. Evet, temel prensipleri ile ilgili okuyacağım. Ama tabii ki birazcık bu konuyla ilgili az sohbet edelim. Siz ne düşünüyorsunuz bakalım? Ne diyorsunuz? Cadılık falan. Cadı deyince aklınıza ne geliyor? Hani böyle orta çağda yakılan kimseler falan mı geliyor aklınıza yoksa böyle başka şeyler mi? Yoksa Harry Potter falan böyle bu diziler, fantastik şeyler mi? Ha, Tatlıcadı diye bir dizi vardı. Böyle şeyler de geliyor. Yani masallardaki kötü cadılar var, bir de böyle iyi cadılar var. Öyle değil mi? Matematik yapabilen kadınlar. Ne alakası var? Bunu da diyebilir miyiz? Ha, öcü. Yani ben de küçükken öcü diye bir şeyden korkuyordum, biliyor musunuz? Öcü diye bir şey, yani çocukların korkutulması ile ilgili, yani benim bir akrabam daha çok korkutuyordu. Annem korkutmuyordu. Annem hiçbir şekilde korkutma taraftarı değildi, korkutmazdı beni, tam tersi. Ama şunu biliyorum, eee, gözlerim çok küçük.
Şey vardı, böyle yatıyorum, karanlık, karşıda bir yerde ışık yanıyordu. Sürekli uzakta, karanlığın ortasında bir yerde ışık yanıyordu ve ben o ışıktan korkuyordum. Yani ışıktan korkmamam gerekir, karanlıktan korkmam gerekir ama karanlıktaki o ışık sanki bir şeymiş gibi ben onu öcütüyordum. Bunu da burada seneler sonra, 40 yıl sonra söyleyeyim yani. Ya, evet, orta çağ çok sıkın. Yani şöyle bir şey, hani, boğazın ağrıyor, sana adaçayı kaynatıyor, zencefil veriyor. O zaman zencefil yoktur Hindistan'dan geldiği için ama mesela adaçayı ot kaynattı, sana verdi ve boğazına iyi geldi. O zaman bile kadınlara, cadı falan diye şey yapabilirlerdi, büyü yaptı diye. Yani Orta Çağ'da öyle bir dönem vardı, korkunç bir dönem. O yüzden de, bu şekilde yaktıkları için her tür artık böyle herbizm falan diyorlar ya, bitkilerle tedavi yapan kimseler bile bu da bir tür cadılık oluyor. Şimdi zaten iş karıştı yani hangisi cadı, hangisi değil falan gibi. Cadılar ateşli oluyormuş. Cadı gören Koreli mi? Bilemeyeceğim. Ay, yalnız o portmantolar falan çok korkutucudur. Ya, benim için de niye biliyor musunuz? Portmanto, böyle portmanto ya da fortmanto hangisi? Portmanto mu, fortmanto mu? Manto var sonunda, değil mi? Şimdi orası her zaman şimdi salondasın, ışıklı. Orada biri geldiği zaman ışık yanar, palto asılır ve kapanır. Orada bir insan gibi duruyor ya onlar silüetler ve her zaman orası daha karanlık, biraz daha soğuk. Yani, biz çocuklar için de o daha ürkütücü oluyordu. Ben de bu arada biz çocuklar dedim. Kendimi de hâlâ çocuk yerine koyuyorum. Şu kıyafette de çocuk yerine koyuyorum. Teşekkür ederim ablacığım falan. Cadı olmak ister miydim? Şöyle, yani, birilerine iyi gelmek, hani, yaptığım bir bitki karışımıyla birini iyileştirmek isterdim. Bazen işe de yarıyor, yapabiliyorsun. Ama büyücülük falan şöyle, büyülerle ilgili konuşuyorum ya, bu konu bana ilginç geliyor diye okuyorum. Yoksa şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle büyüye karşıyım. Büyü tüm kutsal kitaplarda yasaklanmıştır. Bu yayında da söylüyorum, buna karşıyım. Yani herkes de zaten karşı olmalı. Yani bu büyük cahillik, kadere müdahale ve en büyük, yasaklanan şeylerden bir tanesi. Tamam, bazen yasaklar bozulmak içindir ama hayır, insan iradesine karşı bir şeydir büyü. Yani nedir? Biz bu hayata geldik, bir, irademiz var. Bize bir yol tahsis ediliyor. O yolda İlerlerken kendi özgür irademizi de kullanarak, bir şeydeyiz, bir simülasyonun içindeyiz. Belki orada, yani, yaptığımız, yaşadığımız, deneyimlediğimiz şeylere göre ruhumuz tekamül ediyor. Ama orada başkasının yaptığı benim özgür irademe müdahale varsa, işte bu çok çok büyük bir hile. Bu yüzden yasaklı bir şey. A! Hayran bilme Ermenice bilmiyorum. Ya, Yunanca çalışıyorum açıkçası. Yunanca çok hoşuma gidiyor. Sık da gidiyorum ya. Yunanca çalışıyorum, İngilizce biliyorum ama yok Ermenice bilmiyorum. Kendime bakıyorum, dikkat ediyorum, spor yapıyorum. Şimdi mesela derler ki, bu yaşta ve kadın hâlâ fit, güzel. Demek ki cadı. Yani belki orta çağda yaşasam bana da kesinlikle cadı derlerdi. Erkeklere büyülüyor, büyülüyor erkeklere, çok tehlikeli bu kadın falan diye bana da cadı derlerdi. Queen. Teşekkür ederim. Queen diyorum, çorap. Ben bir tane çorap markası çıkarsam ve adı Queen olsa harika bir fikir değil mi? Nasıl olur? Yani ya da, bir çorap firması benle mesela şey yapsa ve Queen serisi olsa mesela. Hımm. Evet, çok güzel fikir. Tamam. Ama şöyle de bildireyim size, madem biraz da sohbet gibi bu yayın sürüyor, birazdan tekrar okuyacağım. Yılbaşına doğru bazı paketler
yapmayı düşünüyorum. Benden böyle bazı istekleri olan hayranlarım var da o paketin içinde o istekleri olabilir. Bunu söyleyeyim. Sohbet gibi akmasın mı? Karo Queen mi? Yani olabilir. İçinde çorap olacak bir paket. İmzalı bir şey ve çorap. Ve bir şey daha belki. Ayakkabı alışverişim değişik değişik yerlerden yapıyorum. Ama bu mesela Louboutin. Ha, tekstil bitti. Ya o başka bir şey tabii ki, o durumlar falan da var kötü de. Tarihteki ilk dangling yapan cadı. Ha, o yıllarda yaşasaydım. O yıllarda topuklu ayakkabı yoktur yani. Çamur falan, doğa içindesin. Şu ayakkabılarla gezilir mi? İtaatkâr kitabı da olsun kutuda. Güzel bir fikir ama elimde fazla kitap da kalmadı. Bir bakayım bulabilirsem, temin edebilirsem. Zaten şöyle bir şey, 3 tane kutu yapacağım. 3 ayrı renk kutu olur. Oy. Ve, kutuda 3 parça şey koyarım diye düşünüyorum. Yani kırmızı kutu, mor kutu, yeşil kutu belki gibi. Ya da kırmızı kutu, mavi kutu ya da kırmızı kutu, siyah kutu, beyaz kutu. Ay karar veremedim. Bir tanesi kırmızı o kesin. Ayakkabıdan içilebilecek en güzel şey ayakkabıyı da bozmaması lazım. Hafif bir beyaz şarap. Evli değilim tabii ki ya. Ben evli olacağım. No, hayır. Hayır. Kolay kolay evlenmem ben. Bundan da mutluyum yani. Şu hâlimden mutluyum. Ha, bilmiyorum ileride ne olur? Belki de ister miyim bir yol arkadaşı bilmiyorum ama evli değilim ve gayet de mutluyum, iyiyim. Babetle mi? Babet giymesi çok kötü bir, ayakkabı cinsi. Ayak sağlığı açısından da dümdüz şuraları şöyle sıkıyor babet böyle. Dümdüz kalıp gibi bir şey yani. Spor ayakkabı falan ben yani şeyimdir normal hayatta yürürken falan bolca ya spor ayakkabı giyiyorum. Bazen resmî bir yere gidiyorsam Mary Jane tarzı falan ayakkabı giyiyorum falan. Kırmızı ayrı bir şey. Bence kırmızıdan siz vazgeçemiyorsunuz. Yılbaşında yayın olur mu? Yılbaşı hangi güne geliyor ve yılbaşı ile ilgili hiçbir plan yapmadım. Senelerdir ben bazı konularda şey değildim, yani, bir şeyim yoktu. Herhangi bir seçim yapma durumum yoktu. Sadece ailemle geçiriyordum. Bu sene daha farklı olabilir ama kutunuz evet, sizin gibi böyle size kırmızı paket olur, evet, Yavuz Bey. Şu şekilde kırmızı. Teşekkür ederim. Bakın Yavuz Bey örnek olsun. Mesela şöyle bir şey, o kutuya ben bir, açık arttırma yaparsam belki Yavuz Bey biraz daha, önden başlayabilir ya da açık arttırma katılımı olabilir. Herkesi açık arttırmaya katıltmayabilirim yani. Bakalım sistem nasıl olur, bakacağım. Şey nedir? Skap baslar ne ya? Hiç bilmiyorum. Yavuz'a abi diyorlar sana bak. Yani Yavuz Bey size direkt, abi dendi. Belki de yaşı gençtir sizden, ne biliyorsunuz? İblislerle iletişim kurmayacağız tabii ki yani cadı olacaksak da. Hımm. Yorumları okuyorum ben de. Hindistan'a mı? Hayır. Hindistan'a gidersem niye bana tapsınlar ki? İnek miyim ben? Ha? Maymun muyum, inek miyim? Yani iltifat falan etmediniz. Hindistan'a da gitmem yani hiç düşünmediğim yerlerden. Yaşımı ne yapacaksınız? Ben yaklaşık
Ah, 26 yaşındayım, 20 yıldır. Evet, devam edelim biraz. Wicca'nın temel prensipleri. Sohbetle, okuyacağım, bu şekilde okuyacağım. Benim için 18 saat ağır işte çalışsan. Piramit yap bana o zaman. Hı? Olur mu? Saçlarımı evet uzatmayı düşünüyorum. Daha çabuk uzasın diye Hindistan cevizi yağı yaptım dün. Tekrar uzatacağım. Niye kestim o zaman, değil mi? Uzatacağım. Birçok yazar Wicca'yı din olarak tanımlar. Bu da büyük olasılıkla eski din söyleminden kaynaklanır. Oysa Wicca anladığımız anlamda bir din değildir. Wicca'yı pratiğe dayalı bir sistem olarak tanımlamak daha doğrudur. Wicca insanı bu dünyada, bu dünya ile uyum sağlayarak yaşaması gerektiğini savunan bir sistemdir. Ya buradan bakarsanız çok güzel. Yani bu dünyaya uyum sağlayarak yaşamayı söylüyor. Yani böyle bir prensip. Yani aslında çevreyi korumak, ağaçları korumak, işte mevsiminde sebze meyve tüketmek falan bile yani Wicca öğretisi gibi. Wicca'nın en önemli özelliği tanrısallığı dişi ve erkek prensiplere ayırmasıdır. Tanrıça, toprak ana, dünya ve hatta ay ile sembolize. Tanrıça toprak ana, dünya ve hatta ay ile sembolize olurken Tanrı boynuzlu Tanrı ile sembolize olur. Yani Tanrı'ya sadece boynuzlu demişler. Bizim çok daha güzel anlamlarımız var yani. Ama güneştir de Tanrı aslında. Ay oluyorsa böyle bir güneş kavramı da olsa gerek. Bir tane. Bakayım ne oldu? Sığabiliyor muyum? Evet, sığdım. Devam ediyorum. Wicca köken olarak Kuzey Avrupa çıkışlı olsa da dünyanın farklı bölgelerinde o topraklara özel mitolojik varlıklarla yoğrulmuş başka Wicca akımları da ortaya çıkmıştır. Wicca'nın bir özelliği de tanrısallığı uzaklara bir yerlere göndermeyip kendi içimizde olduğunu ifade etmesidir. Aslında yapılan bütün ritüellerde bir tanrı ya da tanrıçayı çağırmak, aynı zamanda içimizde bulunan tanrısallığa da sesleniştir. Wicca'da mitolojik bir tanrıça ve tanrı kavramının var olmasının yanı sıra kuvvetli bir etik düşünce de yer alır. Wicca çok önemli bir etik temel üzere kuruludur. Tahmin ediyor musunuz nedir? Ne tür bir etik temel? Hı? Evet. Ay nereden çıktığınızdan ben kimseye öyle dışlamadım ya. Kendisi alındı diyeyim. Ay o da teslimat demiş. Ay espri böyle bir şey demişsiniz. Siyah ve kırmızı teşekkür ederim. Ben beyazı da seviyorum. Şimdi Wicca'nın temel prensibi nedir? Var mı fikri olan, bir yorumu olan nedir? Yani bu cadılığın temel prensibi nedir sizce? Hı? Hiçbir yorum var mı? Cevap. Bir dakika maske. Ne maskesi takacağım? Göz maskesi bakayım şuralarda öyle bir şey vardı ama başka ne maskesi? Ağız maskesi yok ki. Yani ben neredeyse pandemide bile yani yok o zaman taktım ama öyle bir maskem yok. Almam lazım. Ruj süreyim onun yerine.
Bunu evet, yeni ruj aldım. Onu geçeyim. Evet, Wicca'nın temel prensibi. Bayağı yaklaştınız. WoW 111. Yok yok, Covid maskesi, ağız maskem yok ki. Evet, temel prensip kimseye hiçbir şeye zarar vermediğin sürece istediğini yap ya da ne yaparsan yap ama kimseye zarar vermeden diye çevrilebilecek "And it harm none, do as ye will" prensibi. Bu böyle bayağı eski İngilizce şey gibi. Hani Star Wars'ta Yoda'nın bir İngilizcesi vardı ya, Shakespearean bir İngilizce gibi. Biraz öyle bir İngilizce. Vicar Reed diye de adlandırılan bu prensip aslında insanın temel davranışlarını belirlemek yönünde çok önemlidir. Bu yolu izleyenlere çok önemli bir sorumluluk yüklemektedir. Bu prensibin iyi anlaşılması bu yolu izleyenler hakkındaki yanlış görüşleri de ortadan kaldıracaktır. Vicar Reed, iyi anlaşıldığında bu yolu takip edenlerin kurban kesmedikleri, satanizmle ilgilerinin olmadığı, agresif seks ayinleri yapmadıkları çok daha iyi anlaşılır. Bu prensip hem doğanın hem hiç hem ay bu prensip hem doğanın hiçbir varlığına zarar vermemeyi hem de yapılacak bir çalışmanın başkasının iradesi dışında olmaması gerektiğinin altını çizer. Konuyu biraz daha açarsak hiçbir Wiccan başta kendisi olmak üzere doğadaki herhangi bir varlığa zarar verecek ya da doğanın işleyişine aykırı olabilecek hiçbir harekette bulunmaz. Yani bizim filmlerde gördüğümüz cadılık, büyüler falan, hatta Harry Potter'daki cadılar falan bile bu normaldeki Wiccan öğretisine uymuyor. Yani böyle bir şey olamaz cadılık. O filmlerde gördüğümüz. Bu da 5 denye. Hiç aşık oldun mu? Bu özel bir soru. Ben bile bilmiyorum. Doğanın işleyişine aykırı olabilecek hiçbir harekette bulunmaz. Doğanın yok olmasına, dünyanın kirlenmesine karşı durmak zorunda olan bir Wiccan, bu prensibi bir yaşam biçimi haline getirmek zorundadır. Her Wiccan çevreye duyarlı olmalıdır, ona göre yaşamalıdır ve etrafındakileri bilinçlendirmelidir. Öte yandan dünyaya zarar veren global kapitalizme karşı olmak da dünyamızın ve üzerinde yaşayanların zarar görmesini engelleyeceği için her Wiccan'ın ya da paganın görevidir. Wiccan kendine de zarar vermemesi de gerektiğinden bu yolu benimseyenlerin sağlıklarına aşırı özen göstermeleri, zarar veren maddelerden sakınmaları gerekir. Yani öyle bir böyle cadı normalde içkiler, iksirler, şunlar bunlar şey yapmamalı. Her Wiccan kendi bacağından asılır ha. Evet, her Wiccan böyle 5 denye çorap giyer. Wiccan aynı zamanda dünyanın sorumluluğunu aldığı gibi, evet, kendi sorumluluğunu da alan kişidir ve toplum içinde sağlıklı birey olması, etrafına da bu enerjiyi saçması gerekir. Ah, işte ben. Sağ ayağımda evet parmağım, 2'nci parmağım şey nişanlandı. Bu nişanlılık, evlenince sola takacağım. Daha önce de belirttiğim gibi bir dakika irade yok sayılamaz. Yani hiç kimsenin iradesi yok sayılamaz. Her zaman kendi eylemlerimizden ve kendi yaşamımızdan sorumluyuz. Başkaları hakkında hiçbir zaman karar veremeyiz. Biri için iyi olduğunu düşündüğümüz bir olay, hareket ya da durumun uzun vadede o kişi için iyi ya da kötü olup olamayacağını hiçbir şekilde tahayyül edemeyiz. Başkası adına iyi ya da kötünün ne olduğunun kararını veremeyiz. Her ne kadar iyi niyetle düşündüğümüzü ya da yaptığımızı ifade etsek de
Başkasının iradesine aykırı çalışmalar yapmak, hem kendi irademizin dışında davranmaya yönelmek çok büyük bir suçtur ve bir Wiccan kendi gelişimi dışında çalışmalar yapması olanaksızdır. Bakın şu da çok ilginç. Yani bu tam hani çocukken diyorlardı ya. Hani mesela çocukken şey vardır. Kendi diyen kendi olur yasası vardır. Bilir misiniz o yasayı? Kendi diyen kendi olur. Ben o yasayı çok şey yapardım. Böyle birileri bir şey dediği zaman kendi diyen kendi olur yasası. Bir de şöyle bir yasa varmış. Ben diyorum şimdi bunu. Yaptığın bir eylemin karşılığı sana 3 katı olarak geri döner. Prensibi de bu konuyla ilgili etik bir temeli ortaya koyar. Karma düşüncesini çağrıştıran bu prensip her yaptığımızın karşılığını alacağımızı ifade eder. Bir Wicca'ya göre bu karşılık her ne kadar Wicca'da reenkarnasyon fikri olsa da diğer inançlarda olduğu gibi ölüm sonrası ya da farklı yaşamlarda değil, bu yaşamdadır. Wicca'da yer alan büyü ya da maji kavramı sözünü ettiğimiz prensiplerden bağımsız düşünülemez. Wicca, insanda yaşamın akışını gördüğümüz ve deneyimlediğimiz doğanın dışında bir yöntemle değiştirilebilecek bir maji gücü olduğunu kabul eder. Uzun çalışmalarla deneyimlenebilecek bu gücü bize kendi yaşamımızı daha iyiye götürmeyi olanak ne diyordu? Olanağını verecektir. Ancak bu gücü de sözüne ettiğim prensipler ışığında değerlendirmek ve kimse için iyi ya da kötü yönde kullanmamak gerekir. Yani büyü vardır ama yapmamalısın. Şöyle birazdan kapatacağım. Son sayfaya girdik. Thank you. Cadı olsam kölelerini büyülerdim ha. Sığıyorum hala kadraja. Bir yasada isteyeni değil, istediğini jesti. Ay şimdi yani şey olmasın diye olur mu? Kendi diyen kendi olur. Bak yasayı biliyor. Bizim kuşak. 28. Teşekkür ederim. Yaşımla ilgili ortada şey oluyor. Tabii cadıyım ya ben. Yavuz Bey de büyücü. Ben cadı. Şöyle. Devam edeyim. Son 5 dakika muhabbet mi? Bakalım şu son sayfayı okuyorum. Daha önce de açıkladığım üzere bazı Wicca ekolleri inisiyatik ekollerdir. 3 aşamalı inisiyasyon ve buna bağlı dereceleri vardır. Özellikle yeni katılanları eğitmekten ve bazı ritüellerin yürütülmesinden sorumlu olan baş rahip ve baş rahibe gibi ünvanlar ya da bir yaşlılar kurulunun varlığı kovanlarda yer alsa da yalnız çalışan bir Wiccan için engel teşkil etmez. Ancak yalnız çalışan bir Wiccan bu unvanlara ve kovan çalışmalarına saygı göstermek zorundadır. Hmm. Evet. Şey olmuş bayağı yani orada. Yok, sabah 7'de metrobüse binmez, doğa içindedir Wicca. Yani belki gün doğumuyla kalkıyor. Yalnız ben 11-12'de kalkıyorum. Wicca olamam herhalde. Geç yatıyorum, geç kalkıyorum. Bu saate bir Wicca'nın herhalde yatardı, uyurdu kış günü.
Wicca yolunu seçen bir pagan reenkarnasyonu da kabul eder. Bakın burada böyle bir durum var. Wicca'da reenkarnasyon daha çok doğanın döngüselliği gibi yaşam, ölüm, yaşam döngülerine dayanır. En eski toplumlardan beri ölümden sonra bir geri dönüş olduğu inancı vardır. Ölü sunularından Hawker pozisyonunda gömülmeye kadar bu inancın farklı şekilleri vardır. Hawker pozisyonu da ne? Ben bilmiyorum. Hawker. Allah Allah. Vika ruhun tekrar geri dönüşü şeklinde yeniden bedenlenmeyi kabul eder ancak bu daha derin felsefi tartışmaları ezoterik disiplinlere bağlar. Wicca'nın tamamen yeryüzüne odaklı bir pratikler sistemi olduğunu unutmamak gerekir. Dolayısıyla Wicca aynı zamanda yeryüzünün kendi enerjileri olduğunu ileri sürer ve bu enerjilerle önce uyumlanmak, sonra da bu enerjileri kullanmak gerektiğini söyler. Her Wiccan bu enerjiyi hisseder ve özellikle elinden, avuç içinden dışarı verdiğini de hisseder. Aynı şekilde Wiccan'lar Güneş ve Ay'ın döngüleri ile uyumlandıklarında ritüeller vasıtası ile Güneş ve Ay'ın da enerjilerini kullandıkları, onlarla çalışma yaptıklarını söylerler. Burada bitiriyorum. Birazcık sohbet edebiliriz. Bakın avuç içlerinden enerji vermek. Şöyle bir şey var tabii. Ellerinizi birbirine sürttüğünüz zaman burada bir enerji yayılır. Özellikle de sağ el vericidir. Ay ben burada ruj oldu. Sileyim biraz pembe avucumun için. Böyle ısıtıp enerji verip ve böyle insanları iyileştiriyorlar ya. Ben yaptırabilir miydim? Niye kıyamaz mıydım? Evet, benim için Antik Mısır'da piramit. Ayak tabanından enerji dağıtmak bilmiyorum. Masajla ayak tabanına masaj yapılıyor zaten. Evet, bugün de yayını kapatıyorum ama kapatırken ne olacak? Şimdi düzenleyeceğim yayını ve buradan üyelik yayınına geçeceğim. Hangi üyelik yayınını ayarladım ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle savaşçı yayını olacak. Kıyamayabilirdim. Bir teknikler falan yani çalıştırırdım ama ben görür müydüm bilmiyorum. Piramitlere benim zamanımda başlansa çok uzun yaşamak lazım. Olabilir. Neden olmasın? Üyelik yayınında. Evet. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve ben üyelik yayınına geçiyorum. Hadi bakalım üyeler, savaşçılar. Bakalım ne olacak? Düzenliyorum. Yayını sonlandırınca ne olacak? Böyle yapınca ne olacak? Bakalım. Ya ben de hayırlısı Merkür Retro'da böyle bir işe kalktım ya. Özelleştirme diyeyim. Okay. Tamam herhalde. Şey yapıyoruz. Diğer yayına geçeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.